Во сайын 75 арӧсын кувсис Владимир Жириновский, ЛДПР-ӧн веськӧдлысь. Чина морт дыр тышкасис ковид висьӧмкӧд, сӧмын эз вермы. Казьтывлыны политикӧс чукӧртчылісны Сыктывкарын Вежа Стефанлӧн соборын. Юлия Момотова стӧчмӧдас. Яръюгыд, повтӧм, енбиа мӧвпъяса, сылӧн пыр вӧлі аслас видзӧдлас, но вексис сӧмын бур олӧм Россиялы. Владимир Вольфович муніс олӧмысь, но колис ас йывсьыс сӧмын бур казьтылӧмъяс. Мы сегодня собрались здесь на панихиду, посвящённую годовщине смерти нашего лидера. Ми чукӧртчим, медым казьтыштны миянлысь ютырса юрнуӧдысьӧс. Тайӧ зэв тӧдчана став Россиялы. Кор вӧлі на ловъя Жириновский, сылӧн ӧткымын мӧвпъяссӧ йӧз эз эскыны, а ӧні ставыс збыльмис. Тайӧ петкӧдлӧ, мый Жириновский вермис видзӧдны аскиа лунӧ. Миян республикакӧд Владимир Жириновский кутіс бур йитӧд. Политик воліс Комиӧ витысь. Бӧръяысьсӧ кежаліс Сыктывкарӧ 2011-ӧд воын. В этой жизни мне удалось. Тайӧ олӧмын меным удайтчис Владимир Вольфовичкӧд ӧта-мӧдкӧд киясьны. Тайӧ тӧдчана лоӧмторйыс вӧлі Госдумаын 12-ӧд воын. Уджъёртъяс оз вунӧдны политиклысь вӧзйӧмъяс. Ӧнӧдз дугдывтӧг уджалӧны сы ног. Абсолютно работа ни на одну секунду, ни на миг, ни на день не останавливалась. Уджыс некор оз помась. Владимир Вольфович шуліс, мед тайӧ партияыс пыр оліс и отсаліс Россиялы дугдывтӧг бурмӧдны йӧз олӧм. Весиг сылӧн кулан лунӧ Госдумаын вӧліс заседание, кӧні юӧртісны тайӧ шог йылысь, но ми эг дугӧдчӧй уджысь. Владимир Жириновский гу вылын восьтісны памятник, кӧні зарниӧн гижӧмаӧсь политиклӧн медтӧдчана кывъяс: «Ме кута дорйыны чужан му и сылысь вочавидзӧм юалӧм вылӧ: мый ті шуанныд Ен водзын? Ме ог кӧсйы куйлыны райын, мед ме лоа тшыгӧн, но кута отсавны йӧзлы». Юлия Момотова, Алексей Першуков, «Юрган» телеканал.